Hello, kipa umin tuni jela hin video chomcha ga sem kit uvin, hichu hile, nisim 1 alha, lha 8, kum 2025, August tarik 1 nikho a, achapa Daniel kola kilelhahna chunga, houbung mi ahin, keng le kanga kona ahin, taona a panla ho, chule sum le pai a pan ahin lahpi ho jouse chunga, nachung cheh uva kipa thu kahin seijui nahi. Ama jong damsel in hospital a kon ahung doh in discharge ahin, adeh vang neokhat akoh nalai je. Chule CT scan jong akilan, ama vang result ho jong Pathen jal le houbung mipite ho taopehna jal a normal ahi nai ti jong kahin hetsah u ahi. Kakipa behseh jeh uva houbung mipite ho le keng le kanga gelkhohna nei tahtah a WhatsApp ho a, ina ti hunam, na phat phat hunam tia hin dong ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seije, na concern kahet kamu jeh uvin kakipa nau kahin phong e, kakipa uve. Date 1 July 2025 nikho a kachapa Daniel kilelhahna mun hiche lai ahi. Hiche lai kol chunga khu, hiche lai khu ka in u ahin. Anoiya ama dinga, anoiya kin lai hi retaining wall na katoh ahi. Hetman kah lou ama ninga khu dinga, hung kilelhah langa noi langa lai ha, apuma chu haidoh theilou. Kijesa la la tula hum ahin. Kala a kalo humhal jenga la hung haidoh a hung kapdoh. Pathen lungsetna jal in hospital jong kipuiyin, CT scan jong kibol in. Ama vang seima vang Pathen lungsetna jal in ama jong tuhin boi louvin damsel in aum kit in. Thil ijakai Pathen ngailutna kichan jal le keng le kanga houbung mite ahin, chule dihsena Thadou veng houbung mite ho sum le pai, alo taona, tilkhouna hapana neipanpi jal uva chan geiya hi damna kachan u ahi ti hi mit le nakhanga jah le muchet ahi jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi je. Ga ve leu hen. Chapang sen dinga kum 1 le keh bep dinga kilelhahna chu tijat um thou. Pathen in aven lou hile thina khamset, thi theina khamset ahi. Chulai don tah a chu kadopdoh a chu dam inte ti katahsan lou ahin, ama vang Pathen lungsetna jal in kalo lo la hung haidoh kit na. Lah jong khoi jong kakhoi ngam lou tan. Toh jong katoh kha ngam lou. Ama vang Pathen lungsetna toh hi jengin. Ama jong damsel a chapa khat na nei kit theina lai dinga Pathen in eipeh ahi ti kamu chen Pathen avel vel in Pathen thangvahna kape jo nahi. Gang lama retaining wall kibol doh lou le kit tijat um ta. In dinga jong tijat um in. Cheng ho dinga jong chapang, nunao chapang lhat len ding jong tijat um in. Ai, kino ta tulai a. Office kikhen khen lai a hi na katoh jing. Ahipoi le kasei ma banga houbung mite ahin chule keng le kanga taona a nasatah a pan eilahpeh a chule in chan gei gei a jong hunga taona hung mang ho jouse chunga. Chule gal le gam a kona jong concern neitah a, ein houlimpi a ipi natiu ham, ipi natiu ham tia eihin dong jeng ho jouse chunga jong avel vel a kipa thu kaga phong kit ahi je. Kakipah e, kachapa kilelhahna le hiche lai thilsohna man chu lai hin Pathen lungsetna jal in ama jong damsel in aum nai ti chu nabonchakei uva nahet diuva kahin hetsah kit nahi uve, kakipah e. Hiche hi achung lama kona lai don tah hi ding ahi. Lai a hi ding a. Ka keng um don tah hi ding ahi. Ka hung kile lha. Atomato la hung chu ka kin jot jeng. Ka mitlha jong mang thei lou khat um e.